Lijepi pozdrav, ja sam Petar Cvirn. Ja sam Ana Vilenica, glumica. Ja sam Janko Popović-Volarić. Sandra Lončarić. Mija Anočić-Valentić. Ja sam Goran Grgić. Ja sam Maja Posavec. Zovem se Amar Bukvić. Moje ime je Suzana Nikolić. Moje ime je Lana Gojak. Ja sam Dado Ćosić. Ja sam Elena Brumini. Jasna Palić-Picukavić. Bok, ja sam Petra Kurtela. Moj ime je Ugljen. Zovem se Kristina. Ja sam Barbara Nola. Ne mogu krenut, je li to spremno? Joj, tremo me pere. Ja ne znam šta bi ja sad pričao. Šta da kažem? A da ne lažem. Sad kako ovo izvest da se ne hvališ, znaš? I did not prepare this. I think actor is actor, whatever he does. Ajme te banana. Somewhere over the rainbow. Hren. Google it. Hren. I don't like hren. The movie, in the movie, in the movie, on the movie. Pa će vam to sjeći. Ne znam šta da dalje pričam, se potpuno izvezu. Acting is exciting, no matter whether it's in theater or in front of camera.